Khulumkha. Puilano ani page no follow khai tongnai joto ani rangchakni takhuk tei bukhuk songno ani kha kaham tei sanja jorani khulumung yapharwi norok bai kisa kok sanani jora manakha. Chwng tini kaisa chwng news mankha. Chini bubagrani chaitokmung bai thanai sanai satam swkang kaisa press meet khlaimani bubagra aphuru bo sajak tongo. Chini takhuk Biswajit Debbarmano je bwtharnaino dakti dakti arrest khlaiya hwnkhe chwng bubagrani bisingtwi, Tipra Mothani bisingtwi teibo choba kotor khlaijaknai hinmani logi logino tini khoroksa culprit arrest khlaijak kha. Abo bebak bubagrani chaitokmani bisingtwi. Aboni bagwi chwng bubagrano belai belai kheno paiphlaiya hambai tei khulumung tei joto Tiprasani wngwi chwng bubagrano hamjakmung yapharo. Chwng saimano, chini bubagra chini dophani bagwi sal barya khlai uansugwi chini bwskangni bagwi bo uansugwi samung khlai tongo. Aboni bagwi chwng o jorao chwng chini bubagrano chwng joto pal khlaiwi chwng logi ma rilainai. Kogon tongo pal hinkhe sal, chwng o salno chwng salsa nuknai eba chini bubagrani bisingtwi chwng salsa justice mannai. Obono chini bubagrani phan. Bo tini naidi, bo tini buino kok riya haiphano samung bai bo phunugo. Chwng thanai jorarok bo chwng nugwi mankha na. Aswk bosor CPIM rok chini Riyang takhuk bukhuk songno twiwi borokno nijini hao tongwino borokno soronarthi rok swnamwi borokno refugee swnamwi borokno politics wng tongmani. Phiyaba jephuru chini bubagra bwchakha, aphuru o problem no bo solve khai mankha, a bebak chini bubagrani phan. Aboni bagwi chwng bubagrano belai kheno hambai ma rio, paiphlai hambai chini bubagra kaham kwrwng khlaiwi, kaham kwrwng khlaiwi chini dophani bagwi teibo samung khlai manang thung, bubagra ayuk logwi tongthung hinwi chwng joto Tiprasarok chwng pal khlaiwi chwng suri lainai. Tei chwng obono sana muchungo, chini administrative o achukjak chini 20 jona MLA tongo, dui jona opposition tongo, 11 jona chini ruling party ni bisingo BJP o tongo, tei aat jona chini IPFT ni o tongo. Borok tini administrative o achugwi power twi tong phano, tini borok tini bubagra hai khlaiwi borok tini khorang kwplai bai tini justice sana bong tini phan chwng nukjakya, aboni bagwi chwng joto lukurok kha baijak. Phiyaba chwng kha bainai kwrwi, chini bubagra chini logi tongo, chini bubagra chini dophani borom, chini dophani phan, chini dophani kubui leader. Aboni bagwi chwng joto o jorao chwng joto khorang baksa khlai chwng logi ma rilainai chini bubagrano. Leader to joto leader chini dophani je leader samung khlai tongnai joto leader no kaham. Phiyaba leader ni bising leader tongo, je leader joto leader no chabwi strongly fight khaiwi chini dophani bagwi justice tubui mano hinkhe khoroksa leader tongo chini bubagra Sri Sri Pradyut Bikram Kishore Manikya Bahadur Debbarma. Bo khoroksano chini dophano chwng bwskango twlangwi chini dophano kwplai khlai mannai hinwi chini bwskango bwchai tongo. Aboni bagwi ang obono kaisa request khaina muchungo, baksa leader tabuk kami kami guriwi sai tongkho, omo hai khe chini lukurokno confuse khlai tongkho, agi raja boro tong hinwi question khlai tongkho. Borokno sadi, agi norokno samung khlaina bagwi jora rwkha, norokno khlai maya nugwi chini bubagra bwskango ma agukha. Tabuk o jorao chwng time waste khlaiwi, chwng o jorao chwng joto pal khlai bubagrano logi riwi, chwng kwrak tei phan kwrak bai samung khlai chini bubagrano logi riwi, chwng bwskango justice manani bagwi chwng abono chwng samungo ma thepanai. Jora kahamo chwng kaham leader manwi tongo, a kaham jorano chwng useful ma khlainai. Tai chwng obono muitu ma khlainai, tabuk bwskango chwng chini dophani bagwi chwng tamo samung khlai kha hwnkha hwnkhe chini dopharok ni je BRB bo tongwi tongmani problem no solve khlaina a bebak bubagra chabwi tongo, chini bubagra kaham kwrwng tongthung. Phaidi hwnkhe joto Tiprasarok chwng thansa khlai hamjagwi jesa party phano khlai tongdi, nwng jesa dormo phano khlai tongdi, chwng bubagrani khurio chwng thansa khlai chwng chini khorang kwplai khlai chwng chini bwskangno chwng choba ongkhorlainai tei bwskango kwbangma choba khlaijaknai tongo. O jora bo hai khlaino chwng chini bubagrano phan lainai. Naidi, chini takhuk Biswajit omo hai khe bwtharjakha. Tei kwbangmano chwng justice maya tongo, phiyaba chini leader rok saina bagwi. Tini jephuru chini bubagra ongkhorkha, khorang kwplai bai kok sakha, nwng tini chwng result mankha je logi logi no khoroksa arrest khlaijakha, teibo khlaijaknai bwskango jotono chwng naisinglai tongo. Aboni bagwi bubagrano bwswkno samung khlai thani teibo phan kwrak khlaiwi bo chini dophani bagwi kok saimana bagwi chwng joto thansa khlaiwi, kha baksa khlaiwi chwng logi ma rwlainai. Chwng chini belai no kwbal kaham Tiprasa rok. Chwng saimano, agini simi chwng kwbangma leader rok bukhugo 184 jona rajani kokno sawi chwng bazar rogo chwng bason lema khwnao. Phiyaba chwng tini chini dopha rok belai kheno kwbal kaham, chwng tini o 184 jona rajani bongso eba bwthwi tini thong thong bwchawi chini dophani samung khlaini bagwi bwchai phaikha. O jorao chwng tang logi riya wngnai. Je jaga chwng walaini thapla uri phainai no se chwng o hani bokhorok swnamwi chwng chalogwi tongwi man hwnkhe chwng tangwi o 184 jona rajani bongsono chwng kok sai phaimani. Tini o raja, 184 jona rajani bongso tini bwskango bwchai phaitani chwng tangwi logi riya wngnai. Tumung jodi chwng logi riya wngwi tongkha hwnkhe abo hai chwng bul chwng tei kunu dino chwng khlai, mane sak sakni bul chwng sak sakno khoma khlai chwng man glak. Chwng bwskango agungnani bo chwng agwi man glak. Aboni bagwi chwng Tiprasa rok chini bubagrano chwng hamjaklai chwng joto kha baksa phan baksa yak baksa khlaiwi chwng bubagrani logi phaiwi chwng bwskangni chobano chwng ongkhorlainai. Aboni bagwi jotono kaham kwrwng tongwi chwng chini bubagrani bagwi suridi, tei joto Tiprasani bagwi suridi, jahate chwng joto thansa khlaiwi, kha baksa khlaiwi, yak baksa khlaiwi chwng chini bwskangni choba ongkhorwi chwng justice mana twi khe. Tei o kok kwcharwino chwng chini bubagrano haino hai teisa belai belai kheno hambai rwui chwng khulumung yapharwi chini bubagrano ni samungno bwskango agurwi tlangna bagwi chwng chini joto lukurokno koio, jotono kha baksa phan baksa khlaiwi uansukna jora sok paikha. Chwng bwskango chwng corrupted system ni against o chwng fight khai chwng justice manani jora sok paikha. A justice tubui manai khoroksa leader tongo chini bubagra, bini bisingtwi joto leader chapjagwi chwng phan phan khaiwi chwng kwrak khlaiwi chwng bwskango chwng agulainai. Tei o kok sawino ani o kok kwcharmung tanai tei ani page follow khainai joto ani rangchakni takhuk tei bukhuk songno norok ano o srapsa jora jora rimani bagwi norokno ang paiphlai hambai rio. Tei tini o jora rimaya rokno bo aswkno hambai ma rio norok. Tini jora rimaya phano norok tini nogo tongtwtwi phano ano support khlai suriwi ano phanwi tongmani bagwi, aboni bagwi norokno belai belai kheno hambai. Tei jotono kaham kwrwng tongdi, kha baksa wngdi, yak baksa wngdi, phan baksa wngdi, chwng salsa bubagrani bisingtwi chwng joto kwplai wnglainai. Bubagra ayuk lokthung, Tipra ayuk lokthung, joto dopharok thansa khlai chwng salsa kwplai wngsithung. Hambai.